Però noialtri, na volta, adeso no ghe esiste gnanca più, gera radicio trevisan, però gera la costa rosa, che adeso xe raro da trovar. Infati go visto costa rosa e costa bianca. Sì. Però dopo, gerimo dopoguera, ma anca un bel poco, diversi ani dopo, queo dea costa bianca. E ora xe ndà sparìo queo dea costa rosa. Sì. Che a volte che xe riusìo a fregarghe el primo premio a quei de Dosson, e gera con costa rosa, el radicio. E in cosa se distingueva la costa rosa? Perché invece de aver la bea costa bianca, gera rosicia, tanto l'interno che l'esterno. Però ti vedevi bei bianchi. Ma i gera boni? Più boni, perché gera più radicio. Però gera più considerà la costa bianca, però, go visto. Dopo sì, xe vegnù che, perché i se ga acorto che dopo el radicio dea costa bianca vegneva più groso, vegneva questo, e gera un radicio no tanto adato per la produzione, però l'inisiale. Sì, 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 sì.